بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Къуръан чу Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس, масса долаш дола дегӀ, масса долаш дола, са Ӏочу мел делла долаш дола хӀама, ذائقة الموت, валар къахьал Ӏовшаеш да, йоах лакхе волча Дала. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа шун йоалаш, шун маьлаш духхьал дӀакхоачашдергда шуга Дала, оаш хьадаьча хӀаманах долаш дола бекхамаш Дала дӀакхоачашдергда шуга, йоах. فمن زحزح عن النار, жожагӀатенах ше дӀагаьна а ваьккха, وأدخل الجنة, ялсмале Дала чувеллар, فقد فاز, даькъала хиннар из ва, йоах лакхе волча Дала. Из саг даькъала хиннав, йоах. وما الحياة الدنيا, укх дунен чу вахар, дийна хилар ма дац, إلا متاع الغرور, Ӏехавеш болаш бола пайда мара, кӀезига болаш, дӀабабболаш, адам Ӏехадеш болаш бола пайда мара ма бац укх дунен чу вахар, дийна хилар. Цудухьа цу ахартен шийна зе хургдолча тайпара укх дуненга Ӏехавайта мегаргвац яха маӀан да-кх цун. Иштта валар масса волаш вола сагага кхача дезаш хилар, са Ӏочу мел деллача сага хӀаманга кхача дезаш хилар лакхе волча Дала белгалдаьд. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшата аьлар йоах, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фусам-нана я-кх из, вай нана я из, иман диллача наьха. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах цо: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. Цу АллахӀа духьалкхетар дукха дийза волаш вола саг, цу сага духьалкхетар АллахӀа дукха дезаргда, аьлар йоах Пайхамаро. ومن كره لقاء الله, АллахӀа духьалкхетар ца дезаш вола саг, كره الله لقاءه, цу сага духьалкхетар Далла дезаргдац, аьнна. فقلت, аз аьлар йоах тӀаккха Ӏайшата: يا نبي الله, ва Даьла Пайхамар, أكراهية الموت, ай, валар ца дезар да Ӏа дувцар? فكلنا نكره الموت, тхо дерригаш ма дий валар ца дезаш, вала безам боагӀаш мича хул саг? Ца вала гӀерташ ма хулий, валар мича деза тхона массанена а? ТӀаккха валар ца дезар да Ӏа дувцар, аьнна аьлча, ليس ذلك, из дац аз дувцар, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из-м Дала сага дегӀах Ӏочуделла хӀама да, вала безам ца хилар, валар ца дезар, ше дувцар из дац. ولكن المؤمن, хӀаьта иман дилла саг, إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته, Даьла къахетамца а, Даьла раьза хиларца а, Даьла ялсмаленца а. Даьла къахетам хургба хьона, Даьла раьза хиннав хьона, Дала ялсмале вохийтаргва хьо, аьнна, цунга кхаъ баьккхача, да, цунна са доалача хана, Дала яхача тайпара, Пайхамара яхача тайпара, عليه الصلاة والسلام, хьарам хьанал къоастадеш, нийсача наькъа тӀа из ваьха а ваьха, Даьла цунна раьза а хинна, цунна са доалача хана, цунга кхаъ баьккхача, ялсмаленца цунга кхаъ баьккхача, أحب لقاء الله, АллахӀа духьалкхетар дукха дезаргда цунна. Укх дунен чу висарал чӀоагӀа дӀаваха безам болаш хургва из, АллахӀа духьалкхетар дезаргда цунна. فأحب الله لقاءه, тӀаккха цунна духьалкхетар Далла а дезаргда яха маӀан фуд аьлча, Дала ялсмале вохийтаргва из, Дала гешт дергда цунна, Дала даькъала вергва из яха маӀан да цун. ХӀана аьлча адам адама духьалкхеташ санна дац адамацара АллахӀаца хоттаденна долаш дола хӀама. ХӀана аьлча адам цхьаккха а Даьла халкъах тара вац АллахӀ. Адам адама духьал отташ санна, адам адама духьалкхеташ санна духьалкхетар дац цига ловш дар. Цига ловш дар фуд аьлча, Далла дезаргда цунна духьалкхетар яха маӀан, Дала гешт дергда цунна, Дала ялсмале лургья цунна яха маӀан да цун. وإن الكافر, керастал даь саг, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, إذا بشر بعذاب الله وسخطه, Даьла Ӏазапаца а, Даьла эгӀазлонца а цу сагага кхаъ баьккхача, цунна керастал деш из вахар бахьан долаш, Дала яхарца, Даьла цаӀ ца вар, Пайхамар бакъ ца вар, عليه الصلاة والسلام, бахьан долаш, цунна са доалача хана, Даьлагара Ӏазап хургда хьона, жожагӀате хургья хьона, Даьлагара эгӀазло хургья хьона, аьнна, цунга кхаъ баьккхача, كره لقاء الله, Далла духьалкхетар дезаргдац цунна. ХӀана аьлча, ше дӀавода моттиг жожагӀате хилар бахьан долаш, Даьла Ӏазап чу ше чуводаш хилар бахьан долаш, укх дунен чу юхе висар дукхагӀа дезаргда цунна, Далла духьал воацачул, Далла духьалкхетар дезаргдац цунна, وكره الله لقاءه, цу сага духьалкхетар Далла дезаргдац тӀаккха. Дала Ӏазап лургда цунна, жожагӀате вохийтаргва из яха маӀан да цун, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, متفق عليه, хьадис да из имам Бухаречо, Муслимо дийца. Цхьаькха хьадис да имам Ахьмада, رضي الله عنه، رحمه الله تعالى، بإسناده عن معاذ بن جبل. Жабала воӀ МуӀазага, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара сахьаби ва-кх, цунга иснад йолаш, МуӀаза аьлар йоах, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «إن شئتم أنبأتكم ما أول ما يقول الله عز وجل للمؤمنين يوم القيامة وما أول ما يقولون له». Шоана лой нагахьа санна, шоана дезе аз дӀадувцаргда шоана, аьлар йоах Элчано. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа эггара хьалха АллахӀ Дала иман диллача нахага аргдолаш дола хӀама а, цу иман диллача наха АллахӀ Даьлага, عز وجل, эггара хьалха аргдолаш дола хӀама а дӀадувцаргда-кх аз шуга, шоана лой аьнна. «قلنا نعم يا رسول الله». Оаха, аьлар йоах асхьабаша, МуӀаза, Даьла раьза хилва цунна, дувц тхона, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم. قال, Элчано аьлар: «إن الله عز وجل يقول للمؤمنين». АллахӀ Дала аргда иман диллача нахага: «هل أحببتم لقائي؟» Сона духьалкхетар дукха дийзадарий шоана, аьнна. «فيقولون», цар аргда: «نعم يا ربنا», дийзадар тхона, хӀай тха Даьла, хьона духьалкхетар дукха дезаш дар тхо, аьнна. «فيقول», Дала аргда царга, шийна ховшшехь, ше тӀехьа ховш воллашехь: «لم؟» Сенна дийзадар шоана из, фу бахьан долаш дийзадар шоана? «فيقولون», цар аргда: «رجونا عفوك», хьо къинтӀера валар, Ӏа гешт дар дог даьхадар оаха, Везан Даьла. «ومغفرتك», Ӏа гешт дарга сатийсадар оаха, дог даьхадар оаха. Хьона духьалкхийтача Ӏа гешт дар, хьо къинтӀера валар оаха яьча ладарлонашта, къиношта дог доахаш, хьона духьалкхетар дукха дийзадар тхона, аьнна аьлча, «فيقول», Дала аргда царга: «قد وجبت لكم مغفرتي», са гешт дар важиб хиннад шоана, аз гешт даьд шоана, аьнна, аргда царга Дала, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта цу МуӀазах дийца хьадис да, رضي الله عنه, МуӀаза аьлар йоах, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». Укх дунен чухь цо дӀадеш долча къамаьлах эггара тӀехьара къамаьл, эггара тӀехьара дош ший لا إله إلا الله хинна волаш вола саг ялсмале вахав из, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Абу Давуда, Хьакима дийца, имам Ахьмада дийца сахьихь хьадис да из. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله تعالى عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата аьлар йоах, Элчано аьлар аьнна: «من أصبح منكم اليوم صائما», аьлар цо асхьабашта цхьан дийнахьа. МалагӀа ва шоана юкъера тахан марха кхоабаш волаш Ӏуйранга ваьннар, марха долаш Ӏуйранга ваьннар? قال أبو بكر, Абу Бакра аьлар йоах, رضي الله عنه: «أنا», со ва, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم. قال: «من أطعم منكم اليوم مسكينا», малагӀа вар ва шоана юкъера тахан мискача сага хӀама дуадаьр, мискача сага даа хӀама деннар малагӀа вар ва шоана юкъера, аьнна, аьлар цо, Элчано, صلى الله عليه وسلم. قال أبو بكر, аьлар: «أنا», со ва, аьнна, хӀай Даьла Элча. قال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «من عاد منكم اليوم مريضا», малагӀа вар ва шоана юкъера тахан цамогача сага зерате вахар, аьнна. فقال أبو بكر, аьлар, رضي الله عنه: «أنا», со ва, хӀай Даьла Элча. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: «من تبع منكم اليوم جنازة», малагӀа вар ва шоана юкъера тахан дакъа дӀадолла вахар? قال أبو بكر, аьлар: «أنا», со ва, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар тӀаккха: «ما اجتمعت هذه الخصال قط في رجل إلا دخل الجنة». Уж вай Ӏодийца долаш дола диъ хӀама цхьан къонахчунгахь цӀаккха хьагуллургда ма дац цхьан ден чухь. Из диъ биъ болх цо хьа а баь, цӀаккха цхьан къонахчунгахь уж диъ хӀама хьагуллургда ма дац, из шийгахь хьагулденна волаш вола саг ялсмале водаш мара, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ибн Хьиббана а, имам Муслима а дийца сахьихь хьадис да из. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا, иштта Абу ХӀурайратах дийцад, пайхамара аьлар аьнна, аьлар цо йоах, صلى الله عليه وسلم: «من شهد الجنازة», дакъа дӀадолла ваха саг, «حتى يصلى عليها», цунна тӀехьа дакъа ламаз диллалца цига хилча, «فله قيراط», цхьа къирот маьл ба цунна, аьлар пайхамара. «ومن شهدها», цига хинна волаш вола саг, «حتى تدفن», из дакъа дӀадоллалца цига хинна волаш вола саг, «فله قيراطان», ши къирот маьл ба цунна. قيل, тӀаккха оалаш волчо аьлар: «وما القيراطان», ши къирот яхар фуд, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم. قال, пайхамара аьлар: «مثل الجبلين العظيمين», боккха болаш бола ши лоам миссел йолаш йола йоал я из. Цхьа къирот боккха цхьа лоам ба, ши къирот аьлча боккха болаш бола ши лоам ба из, аьнна, аьлар цо. Из имам Муслима, Бухарес дийца хьадис да. Муслима цхьаькха риваят да: «أصغرهما مثل أحد», боккха ши лоам ба уж, Цу шин лоамах зӀамагӀа бола лоам Ухьуд лоам миссел боккха болаш, аьнна, аьлар Пайхамаро, аьнна, صلى الله عليه وسلم. Бухаречун цхьаькха риваят да: «من اتبع جنازة مسلم», бусалба сага дакъа дӀадолла, аьнна, цу тӀехьа верза саг, цу тӀехьа дӀаваха саг, «إيمانا», иман дилла волаш Даьлага, «واحتسابا», цига хургба яхаш маьлага сатувсаш волаш, дог доахаш волаш дӀаваха саг, «وكان معه حتى يصلى عليها», дакъа ламаз диллалца из цига хуле, цу тезета хуле, «ويفرغ من دفنها», из дакъа дӀаделла йисте даллалца из цига хуле, «فإنه يرجع», юхаверзаргма ва из, «من الأجر», йоаллагӀа маьлагӀа, «بقيراطين», ши къирот маьл йоалале хьажа, юхаверзаргма ва из, «كل قيراط», цу хӀара къирот, «مثل أحد», лоам миссел йоккха йолаш. «ومن صلى عليها», нагахь цо дакъа ламаз даь, «ثم رجع», из юхаводе, юха чуводе, ший хьаштана дӀаводе, кашамаш дӀа ца водаш, дакъа дӀадолалца сабар ца деш, дакъа ламаз даь из дӀаводе, «رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط», тӀаккха цхьа къирот маьл ийца гӀоргва из, аьнна, цхьа боккха лоам миссел маьл хургба цунна, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьнна, متفق عليه хьадис да из. Ӏамир ибн СаӀд ибн Аби Ваккъас, СаӀд ибн Аби Ваккъас яхаш, Пайхамара асхьабашта саг хиннав, Даьла раьза хилва цунна, ялсмаленца кхаъ баьккхача итнех цаӀ ва из, цун воӀ хиннав Ӏамир, цу СаӀда воӀ Ӏамир яхаш хиннав из. Ӏамира, цунах дийцад из, أنه كان قاعدا عند ابن عمر رضي الله عنهما. Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьа юхе, из Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь волча, цун юхе Ӏохайна вагӀар из Ӏамир. إذ طلع خباب, Хаббаб яхаш вола сахьаби, цхьаькха сахьаби хьагучаваьлар. فقال: يا عبد الله بن عمر, аьлар йоах цу Хаббаба. ХьатӀавена, е шиъ Ӏохайна вагӀаш хьатӀавена аьлар цо: хӀай Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь, аьнна, аьлар цо йоах. ألا تسمع ما يقول أبو هريرة؟ Ай, Абу ХӀурайрата дувцаш дола хӀама хезадеций хьона? Хезадий хьона из, аьнна, аьлар цо йоах. يقول أبو هريرة, ма йоахий, إنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано шийна оалаш хезад ма йоахий цо: من خرج مع جنازة من بيتها, дакъа ийца, ший цӀагӀара дакъа хьаарадаьккха, дакъа ийца дӀаваха волаш вола саг, وصلى عليها, цунна тӀехьа дакъа ламаз даь волаш вола саг, واتبعها حتى تدفن, из дакъа дӀадолалца кашамашка дӀа а ваха, из болх чакхбаьккха саг, كان له قيراطان من أجر, йоаллагӀа ши къирот йоал хургья цунна, كل قيراط مثل أحد, хӀара къирот Ухьуд лоам миссел йоккха йолаш, ومن صلى عليها, цунна тӀехьа дакъа ламаз даь саг-м, ثم رجع, тӀаккха чуводе, كان له من الأجر مثل أحد, лоам миссел, цхьа лоам миссел йоал хургья цунна, ма йоахий Абу ХӀурайрата, цо деш дола къамаьл хезадий хьона, аьнна, Ибн Ӏумарага аьлар йоах Хаббаба. فأرسل ابن عمر, Хаббаб вахийтар тӀаккха, إلى عائشة йолча, رضي الله عنها, يسألها عن قول أبي هريرة, дешах лаьца хатта Ӏайшатага. Ӏайшата хезадий из, цо бакъдой из къамаьл хатта, аьнна, вахийтар цо из йоах. ثم يرجع إليه فيخبره بما قالت, цул тӀехьагӀа юха хьа а вей, Ӏайшата дийцар шийга хьадувцалахь, хьаалалахь шийга, аьнна. وأخذ ابن عمر قضبة من حصى المسجد يقلبها في يده, тӀаккха цу маьждига чура зӀамига кхерилгаш дий, уж хьаийца-ийца, хьабе дехка бий бизза, уж ший бе къал тӀадоахаш, иштта вагӀар из йоах, حتى رجع, Хаббаб юхаваллалца иштта вагӀар из, Ибн Ӏумар. فقال, Хаббаба аьлар йоах, Ӏайшатага хаьттад ше, قالت, Ӏайшата аьлар: صدق أبو هريرة, бакъ лу, аьнна, аьлар цо. Абу ХӀурайрата Элчано аьнна оалаш хьахезад цунна, хьадеш дола къамаьл бакъ къамаьл да, Абу ХӀурайрата бакъ лу, аьнна, йоах Ӏайшата, аьнна, аьлча, فضرب ابن عمر بالحصى الذي كان في يده الأرض, ше бе дохкаш дола уж кхерилгаш лаьтта ӀотӀатайса, лаьтта Ӏотайса-тайса, аьлар цо йоах: لقد فرطنا في قراريط كثيرة, дуккха а лоам миссел доккха долаш долча маьлашкахь дуккха кӀоадало яьй-кх вай, дуккха а, дий хьона, цу тайпара йоал маьл баккха йиш йолаш йола моттигаш дӀаихтай-кх вай, аьнна, аьлар Ибн Ӏумара, аьнна. Иштта дийца хьадис да, имам Муслима, Бухарес дийца сахьихь хьадис да из. وخرج البزار بإسناد عن ابن عباس رضي الله عنهما. Имам Баззара Ибн Ӏаббасага, Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахьага, رضي الله عنهم أجمعين, иснад йолаш дийца хьадис да, Ибн Ӏаббаса аьлар, Пайхамаро аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يجازى به العبد بعد موته. Даьла лайна из дӀакхалхачул тӀехьагӀа эггара хьалха цунна бекхам бергболаш дола хӀама фуд аьлча, أن يغفر لجميع من اتبع جنازته, цун дакъа дӀадолла тӀехьа дӀа мел ваха волаш волча сага Дала гешт дергдолаш хилар. Иман дилла саг, бусалба саг Даьла лай дӀакхалхача, эггара хьалха Дала цунна бергболаш бола бекхам малагӀа ба аьлча, цун тезет мел вена саг, цун дакъа дӀадолла тӀехьа мел ваха волаш вола саг, цу наха Дала гешт дергдолаш хилар. Из бекхам бергба иман диллача сага эггара хьалха. عن عائشة, дийца хьадис да, رضي الله عنها قالت, Ӏайшата аьлар йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين. Цхьаккха кхалхаш вола саг ма вац, бусалба наха йолча цхьан тоабано шийна тӀехьа дакъа ламаз деш. يبلغون 100, из тоаба 100 сагага дӀакхоачаш. كلهم, уж берригаш а, يشفعون له, цунна шафаӀат деш, из Даьлагара вехаш отташ ба-кх уж. إلا شفعوا فيه, цунгахьа цар деш дола шафаӀат Дала къоабалдергдолаш, Дала царна из вийхача из саг лургволаш, цар гешт де аьнна Даьлагара дийхача Дала сага гешт дергдолаш, цар шафаӀат Дала къоабалдергдолаш мара, 100 саг дӀакхалхача сага дакъа ламаза оттаргма вац, аьлар пайхамаро, аьнна, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслимо дийца сахьихь хьадис да из. عن الحكم بن فروخ قال: صلى بنا أبو المليح على جنازة. Хьакам ибн Фаррухас дийцар йоах, Абул-Малихь яхаш волча саго, رحمه الله, цхьа дакъан тӀехьа ламаз дир тхо царна, дакъа ламаз. فظننا أنه قد كبر, ламаз дӀадихкад цо, акбар аьннад цо, аьнна, тхона меттача хана, иззал дӀадехка, дӀагарга дахача хана, فأقبل علينا بوجهه, ший юхьаца тхона юха хьатӀавийрза, аьлар цо: أقيموا صفوفكم, шоай мугӀараш хьанийсде, мугӀараш оттаде. ولتحسن شفاعتكم, шун шафаӀат хоза хилда шун. Оаш деш дола шафаӀат дегчура вехалаш я венна саг, Даьлага хьоасталуш вехалаш яр, укхунна къаьстта дуӀа деш вехалаш яр. Оаш укхунна деш дола шафаӀат хоза хилда шун, дика хилда шун, Даьлага хьоасталуш дехаш хилда шун, аьнна, аьлар цо. قال أبو المليح, из аьлар йоах: حدثني عبد الله, Ӏабдуллахьас дийцар шийна, عن إحدى أمهات المؤمنين, иман диллача наьха ноаношха цхьаннех, пайхамара фусам-ноанойх цхьаннех, وهي ميمونة яр из, زوج النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара фусам-нана. قالت, цо аьлар, аьнна: أخبرني النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро дийцар шийга, аьнна, аьлар цо, йоах Маймунато. قال, аьлар цо: ما من ميت, цхьа дӀакхалхаш вола саг ма вац, يصلي عليه أمة من الناس, нахах йолаш йола цхьан тоабано цунна тӀехьа дакъа ламаз дича, إلا شفعوا فيه, цунгахьа цар деш дола шафаӀат Дала къоабалдеш мара. فسألت أبا المليح, хаьттар аз, عن الأمة, из бусалба нахах цхьа тоаба яхар мел нах бар цига цунна лайнар, аьнна. قال, цо аьлар: 40, 40 саг вар уж, аьнна. Имам Насаийчо дийца хьасан хьадис да из. ТӀаккха хьалхарча хьадисагахьа 100 саг хилар ма хьоахадаьдий пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Укх шоллагӀа къамаьлагахьа 40 саг хьоахаваьв цо. وعن كريب, Курайбах дийцад, أن ابن عباس رضي الله عنهما مات له ابن, Ибн Ӏаббаса цхьа кӀаьнк дӀакхалхавар цун, йоах. فقال: يا كريب, аьлар цо, انظر ما اجتمع له من الناس, хьажал, мел нах хьагулбеннаб цунна. Дакъа ламаза отта аьнна нах мел хьагулбеннаб хьажал, мел боарам нах хьагулбеннаб хьажал, аьнна, аьлар цо, йоах, Курайбага, Ибн Ӏаббаса. قال, Курайбас йоах: فخرجت فإذا ناس قد اجتمعوا له, со дӀаараваьлча, иштта дикка нах бар, йоах, хьагулбенна. فأخبرته, дӀааьлар аз Ибн Ӏаббасага, нах хьагулбеннаб, аьнна. فقال: تقول هم 40, 40 саг ва ях Ӏа уж, аьнна, аьлар цо, йоах. 40 саг ва ях Ӏа уж, аьнна. قال: قلت: نعم, аьлар ше, 40 саг хургва уж, аьнна. قال, тӀаккха Ибн Ӏаббаса аьлар, йоах: أخرجوه, дӀаарадаккха дакъа, аьнна. Дакъа дӀаарадаккха, дакъа ламаз хьадайта, аьнна. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезад сона: ما من رجل مسلم يموت, цхьаккха бусалба саг ма вац дӀакхалхаш, فيقوم على جنازته 40 رجلا, цун дакъан тӀехьа 40 къонах дӀаэтташ дакъа ламаз де, аьнна, لا يشركون بالله شيئا, Даьлаца цхьаккха хӀама ширк деш, юкъархо тохаш, Даьлаца новкъост тохаш боацаш, керастал деш боацаш, 40 къонах цун дакъа ламаза дӀаэттача, إلا شفعهم الله فيه, Дала цунгахьа цар деш дола шафаӀат къоабалдергдолаш, Дала цар из вийхача лургволаш мара ма дац, аьнна, пайхамаро оалаш хезад сона, 40 саг вӀашагӀкхийттавале, дакъа дӀаарадаккха, аьнна, аьлар цо, аьнна. Имам Муслимо дийца сахьихь хьадис да из. ТӀаккха цу шин хьадисагахьа 40 саг хьоахаваьв пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وعن مالك بن هبيرة رضي الله عنه, Хубайрата воӀа Маликах дийцад, قال, цо аьлар, йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, аьнна: ما من مسلم يموت, дӀакхалхаш цхьаккха бусалба саг ма вац, فيصلى عليه, цунна тӀехьа дакъа ламаз дича, ثلاثة صفوف من المسلمين, бусалба нахах кхаь мугӀаро цунна тӀехьа дакъа ламаз дича, إلا أوجب, Дала цунна ялсмале важиб беш мара. وكان مالك вар, йоах, из хьадис хьадийца, إذا استقل أهل الجنازة, из дакъа ламаз де аьнна нах хьагулбелча, جزأهم ثلاثة صفوف, шоаш цхьа кӀезига лаьрхӀача, 100 сагага дӀа ца кхоачаш, 40 сагага дӀа ца кхоачаш, из кӀезига ше лаьрхӀача, кӀезига уж хилча, кхо мух бе дӀаоттабеш вар из, لهذا الحديث, ер хьадис бахьан долаш. Кхо мух аьнна дена долаш да хьадис бахьан долаш, аьнна. Абу Давуда а, Тирмизичо дийца хьадис да из, Тирмизичо حديث حسن аьнна аьннад цо. ТӀаккха кхаь тайпара доаккх из Элчангара хьа, صلى الله عليه وسلم. 100 саг оттар, 40 саг оттар, 100-га, 40-га дӀакхоача веце, кхо мух бе дӀаоттар. Цу кхаь тайпара дакъа ламаз дича веннача сага Дала цар деш дола шафаӀат къоабалдергда, Дала цар из вийхача лургва аьнна, Элчано белгалдаьд, صلى الله عليه وسلم. Анасах дийца хьадис да, رضي الله عنه، قال: مر بجنازة فأثني عليها خيرا، فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: وجبت، وجبت، وجبت. Цхьа дакъа дӀатӀехьадаьккхар юхе дани. ТӀаккха из дакъа хоастадир наха. Дика тешал дар цунна, хоастадир из. Пайхамаро кхозза аьлар йоах, важиб хиннай-кх цунна. ومر بجنازة, цхьаькха кхыдола дакъа дӀатӀехьадаьккхар юхе дани, فأثني عليها شر, во могаргдар из, дика тешал ца деш, во тешал дар цунна наха. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, иштта кхозза وجبت, важиб хиннай-кх цунна аьнна. فقال عمر, аьлар йоах тӀаккха: فداك أبي وأمي, са да а, нана а хьона хьалхара мух хилба, хӀай Даьла Элча. Цхьа дакъа юхе да тӀехьадаьккхар, дика могаргдар из, дика хоастадир из, тешал дир цунна, кхозза важиб хиннай аьнна аьлар Ӏа. Цхьаькха дакъа юхе да тӀехьадаьккхар, во могаргдар из, вонца дикача оагӀорахьа тешал ца деш, воча оагӀорахьа дийцар из дакъа, кхозза важиб хиннай аьлар Ӏа. Фу дар хьона лайнар аьнна аьлча, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: من أثنيتم عليه خيرا, оаш шийна тӀехьа дика тешал даьр, وجبت له الجنة, ялсмале важиб хиннай цу сага. Дала ялсмале лу цунна, оаш цунна тӀехьа дика тешал дича. ومن أثنيتم عليه شرا, оаш шийна тӀехьа вонца хоаставаьр вий, во тешал даьр яхилга да-кх из, وجبت له النار, Дала жожагӀате важиб ю цу сага. أنتم, шо аьнна аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, شهداء الله في الأرض, укх лаьттан букъа тӀехьа Даьла тешаш да шо. Оаш даь долаш дола тешал Дала къоабалду аьнна. Имам Бухаречо, Муслимо дийца, متفق عليه хьадис да из. وعنه, цу Анасах дийца цхьаькха хьадис да, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар аьнна: ما من مسلم يموت, дӀакхалхаш цхьа бусалба саг ма вац, فيشهد له أربعة أبيات من جيرانه الأدنين, цунна эггара гарга дахаш долаш долча диъ цӀено цунна тешал дича. Цу веннача сага цӀенна эггара гаргагӀа долаш долча диъ цӀено цунна тешал дича, أنهم لا يعلمون إلا خيرا, цу сагагара дикадар мара ма хац тхона аьнна. Цунна вонаш дувца дезаш, вонаш хьехаде дезаш бац уж. Во долаш цунгара бӀаргадайна хӀама хьулде ца дувцаш Ӏе бокъо я цар. Бакъда, тхона дикадар мара бӀаргадайна дац аьнна, шоашта бӀаргадайна долаш дола дика хӀама дагалаьца, из хьабелгалдоаккхаш, дикадар мара тхона бӀаргадайна дац цунгара аьнна цар аьлча, إلا قال الله, Дала оалаш мара аьнна аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Тхона дикадар мара бӀаргадайна дац аьнна цар аьлча, Дала оалаш мара, قد قبلت علمكم فيه, шоана цунгахь ховш долаш дола дика хӀама къоабалдир аз, وغفرت له ما لا تعلمون, шоана ца а ховш, цунах дохкаш дола во хӀамаш дий, цу хӀамашта гешт даьд аз цунна, шун тешал къоабалдаьд аз аьнна, Дала оалаш мара. Иштта тешал дергма дац аьнна, Ибн Хьиббана Сахьихь чу дийца, имам Ахьмада дийца сахьихь хьадис да из. وعن عمر дийцад, رضي الله عنه، قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна: أيما مسلم, моллагӀа волаш вола бусалба саг, شهد له, цунна тешал дича, أربعة نفر, виъ саго, بخير, диканца виъ саго цунна тешал дича. Хьалха хьадисагахь диъ цӀено аьнна ма аьннадий Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисагахь йоах цо виъ саго цунна тешал дича, أدخله الله الجنة, Дала ялсмале дӀачувохийтаргма ва из саг. قال, Ӏумара йоах, فقلنا, оаха аьлар, وثلاثة, тӀаккха кхаь саго цунна тешал дича, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар оаха. قال, Элчано аьлар, وثلاثة, кхаь саго тешал дича, Дала ялсмале дӀачуволларгма ва из, аьнна. فقلنا, оаха аьлар йоах Ӏумара, واثنان, тӀаккха шин саго тешал дича, хӀай Даьла Элча, аьнна аьлча, قال واثنان, шин саго тешал дича, Дала ялсмале вохийтаргма ва из, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ثم لم نسأل عن واحد, цхьаннех лаьца, цхьанне тешал дича фу хургда аьнна, оаха хаьттанзар цунга, аьнна, аьлар цо йоах. Из Абу ХӀурайрата дийца, Абу ХӀурайрат, Ӏумара цӀерагӀа дийца, имам Бухаречо дийца сахьихь хьадис да из. Иштта веннача сага мерчи долар а, венна саг лувчавар а, цу хьакъехьа а пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, къамаьл дийцад цун йоал ювцаш. وعن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аби РафиӀах дийцад-кх, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна, аьлар цо йоах: من غسل ميتا, венна саг лувчаваь саг, цун дакъа лувчадаь саг, فكتم عليه, цунгара шийна бӀаргадайна цхьа гӀалат долаш дола хӀама, сакхат долаш дола хӀама цу дакъагара бӀаргадайна, из дувца ца дувцаш, гуча ца доаккхаш, из хьулдаь саг, غفر الله له, Дала гешт дергда цу сага, 40 مرة, 40-за гешт дергда цунна, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ومن كفن ميتا, веннача сага мерчи делла саг, كساه الله من سندس واستبرق الجنة, ялсмален сома а, диткъа долаш долча даьрешха Дала даьре тӀадувхаргма да, веннача сага мерчи хьоашдеш сага. Ялсмале чура даьре тӀадувхаргда цунна яха маӀан, ялсмале гӀоргва из яхилга да из. ХӀана аьлча ялсмале чу дӀачувахача мара тӀадувха йиш йолаш дац цу чура даьре. ومن حفر لميت قبرا, веннача сага каш даьккха саг, из каш эхка саг, فأجنه فيه, цу чухь из дӀахьулвергволаш, цу чу из дӀахьулвергволаш, цун боараме, цун каш даьккха саг. أجرى الله له من الأجر, Дала йоал маьл лоаттабергба цу сага. كأجر مسكن أسكنه إلى يوم القيامة. Кхоана доагӀаш долча къематди хьатӀакхаччалца цу сага фусам енна, цу фусаме саг Ӏохоавеш, сага дӀаухаш санна, даиман цунна иштта йоал хьайийлларгья Дала, йоал лоаттаергья цунна, цу веннача сага каш даьккха саг, аьнна, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Имам ТӀабараничо дийцад из, رجال الصحيح аьнна, аьннад цо цунгахь, цу хьадиса риджалаш сахьихь ба аьнна. Имам Хьакима из сахьихь да аьннад из хьадис, على شرط مسلم, Муслима бехкама тӀа сахьихь да из аьнна. عن أبي ذر дийцад, رضي الله تعالى عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Зарра аьлар йоах, Элчано аьлар аьнна: زر القبور, кашамашта зерате ахалаш, аьнна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. تذكر بها الآخرة, цу балхаца къематди дагадохаргда шоана. Кашамашта со зерате ухе, цо къематди дагадохаргда шоана, валар дагадохаргда шоана. ТӀаккха къематди валар дагадохар хьехам ба из. Саг хьарамча хӀамах юхавала а, Даьла параз кхоачашдара саг сутара хила а, ший вала везалга дагадоха а, цу кашамашка бохкаш болча наха тӀакхаьчар шийна тӀакхоачаргдолга, уж боврах тара ше лергволга, из болх хьадагабоха хьехам ба из. Къамаьл хьадеш боацаш, хьалуш боацаш бола хьехам ба из. Цудухьа кашамашка зерате гӀолаш, цо валар дагадохаргда шоана, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة, къематди дагадохаргда шоана. واغسل الموتى, байна нах лувчабелахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فإن معالجة جسد خاو, из дегӀацара цхьа дӀакъаьста долаш дола из дегӀ, из дегӀ Ӏалашдар яха маӀан, из лувчадар, из кийчдар а, موعظة بليغة, чӀоагӀа болаш бола, кӀоарга болаш бола хьехам ба хьона из, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وصل على الجنائز, дакъа ламаза утташ хилалахь, дакъа ламазаш деш хилалахь. لعل ذلك أن يحزنك, цу балхо гӀайгӀане ве мег хьо. Дакъа ламаза отташ хилча, цу балхано гӀайгӀане ве мег хьо. Валар дагадеха, къематди дагадеха, хьай къинош дагадеха, Даьлага хьаставала уйла дагадеха, иштта цу балхаца цо гӀайгӀане вуг мег хьо. فإن الحزين, цу тайпара гӀайгӀане хинна волаш вола саг-м, في ظل الله, Даьла ӀиндаргӀе кӀалхаргва, يتعرض كل خير, масса долаш дола дика Даьлагара шийна хьатӀадоагӀаш волаш, масса долаш долча дикан гучаваьнна а волаш, масса дола дика хьатӀадоагӀаш волаш шийна Даьла ӀиндаргӀе хургва хьона цу тайпара волаш вола саг, аьнна. Имам Хьакима дийцад из хьадис, رواته ثقات аьнна, иштта белгалдаьд цо, из хьадийцараш тешаме ба аьнна. Иштта хьадис да عن جابر дийца, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах Жабира: من حفر قبرا, каш даьккха саг, بنى الله له بيتا في الجنة, Дала ялсмале чухь цӀа дугӀаргда цунна. Веннача сага, каш даьккхача сага Дала ялсмале чухь цӀа дугӀаргда, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ومن غسل ميتا, из венна саг лувчаваь саг, خرج من ذنوبه, ший къинош чура араваргва из, كيوم ولدته أمه, нанас ваьча дийнахьа мо мара къа тӀадоацаш, Дала къиношта гешт дергда цунна, зӀамагӀа дола къиношта. Тоба дарга, хьашт долаш дола къинош дале, тоба дича мара гешт дергдац, наьха хӀама дале, наьха хӀама дӀаделча, уж нах къинтӀера баьхача мара, наьха хьакъ дале, нах дӀаденна къинтӀера баьха моттигаш мара гешт дергдац. А дӀахо долаш дола, зӀамагӀа долаш дола къиношта Дала ший нанас ваьча дийнахьа мо къинош тӀадоацаш гешт дергда цунна, цо венна саг лувчавича. ومن كفن ميتا, цу веннача сага мерчи делла саг, كساه الله من حلل الجنة, ялсмалера духарех Дала духараш тӀадувхаргда цунна. ومن عزى حزينا, шийга гӀайгӀа кхаьча волаш вола саг кодам бийца саг, саг венна-венна шийга гӀайгӀа кхаьча воаллаш саг кодам бийца саг, ألبسه الله التقوى, Дала шийх кхерар тӀадувхаргда цунна дегӀа. Шийх кхерар дий, из тӀадувхаргда цунна Дала. وصلى على روحه في الأرواح, цун сина тӀехьа, синошта, кхыдола синошта юкъе цун сина тӀехьа ший къахетам бергба Дала, ший къахетам тӀабелхабергба цунна. ومن عزى مصابا, иштта цу шийга бала кхаьчача сага цун кодам бийца саг, كساه الله حلتين, ши духар Дала тӀадувхаргда цунна, من حلل الجنة, ялсмален духарах. لا تقوم لهما الدنيا, цу шин духара е деррига дуне кхоачаргдоацаш. Цу шин духарах е деррига дуне кхоачаргдоацаш, иззал деза долаш дола, лерхӀаме долаш дола ялсмален ши духар тӀадувхаргда цунна, веннача сага цо кодам бийца цунна, дог хьаьстача, цунна цу тӀера бала дӀаайбича. ومن اتبع جنازة, дакъа тӀехьаверза саг, حتى يقضى دفنها, из дӀаделла даллалца, كتب الله له ثلاثة قراريط, Дала къийраташ, кхо къийрат аьнна денад укх хьадисагахь, маьл язбергба цунна. القيراط منها, царех йолаш йола хӀара къийрат, أعظم من جبل أحد, Ухьуд лоам мел йоккхагӀа йолаш. ومن كفل يتيما, бо бер тӀаийца саг, أو أرملة, е бобер кхоабаш йола кхалсаг, бобер, царна эшаш дола хӀама царна лоаттадаь, царга хьежа саг, أظله الله في ظله, Дала ший ӀиндагӀе Ӏи дергда цунна, وأدخله الجنة, Дала из саг ялсмале вохийтаргва аьнна, аьлар Элчано аьнна, صلى الله عليه وسلم, дена хьадис да. Веза хинна волча Дала ше де яхаш дола хӀама хьаде а, дита яхар дита а иман, товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала укх дунен тӀехьара ди а, вай шийна духьал кхеташ дола ди а даькъала долда вай. Вай дӀакхалха болаш бола бусалба вежарий, йижарий, Дала царна гешт долда, уж а даькъала болба, дай, ноаной, Элчан уммат, عليه الصلاة والسلام, Дала ялсмален ахӀлой болба царех. Шеко йоацаш тӀехьа дӀатӀадаха дезаш долча вайна а Дала гешт долда, Дала даькъала даьчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цӏера цӏи хетта хилар хьо, вай Дала.